Luka 13 a neu 6 pan 9 zo pua citak uh na na phen un la, tel ciang zong kul nawn lo ding in ah. Ezekiel pen Lai Siangtho ah a tavuai kua maw, Lai Siangtho ut khat in ah no na study bawlna uh ah na bangci study uh tam thei kei in ah. Ezekiel a tawpna lampang dong tung a ciangin ah Pasian in Israel-te nusia in ah Jerusalem i a kinpi panin ah Pasian i ompihna vang, Ichabod i ci in ah a vang tua meilum bangin ah Pasian a ompihna pen Jerusalem biakinnpi panin ah amah nisuahna lamah paikhia in ah a vang paikhia pen Judah detpu thei in ah Pasian in nusia ta ei ci in ah. Tua khit nungsang Topa Jesu, nisuh nipi a Jerusalem a lut kik ma dong pen Pasian Jerusalem biakinnpi a pai kik pan lo hi ci. In, Ezekiel in ah nisuahna lam pan, nitumna lam pan hong nusia Pasian khatvei ciangin ah i kisik kik khit ciangin ah nisuahna lam pan hong pai kik ding hi ci pen Topa Jesu, Emmanuel, Pasian mihing hong suak pen a pai ciang Lai Siangtho na sim uh leh Zion mual lam panin ah, Bethphage lam panin ah, nisuahna panin Jerusalem zuan hi ci tengteng. A gen tawh pen Ezekiel hong nusia ta Pasian pen tu hong kai kik ta hi ci. Jerusalem biakinnpi a sawt ta. Aw, tua man, tua bang na ngaihsun la, tua zawh ciangin ah, en mawhna khawng pen kizolbawl in ah, zolbawl ci leh, tanglai pau zang kha ngei in ah. No khang khat ti tu. Ka pau kammal zat dak te ruk kham. Kan nui le gil la ka tal sau piak ken lo. Mawhna pen in a mawkna dan a neu bawl kha thei, sim lo tel kha thei. Israel-te zong a ut bangbang a om in ah, a ut uh Pasian bia in ah, a ut bangbang a om uh ciang Pasian in na sa lo pah mah in ah, a om kawm san ka kibang uh teh a ci. A hong kawmsan bek hi lo, a simtham ah a hong kawmsan bek hi lo in ah, ka mittang mah ah midang tawh hong lungkhawm ka kibang uh teh a ci. Israel-te kiang na ka sak dan tua sa hi na gupa a nuam sa hi ci. Warning kamsang hong pia hi nga, kamsang kong piakte na that kong cin. Isai te khawng, Jeremiah te khawng, a kipakta na sak uh leh pastor te pia uh. Judah te kamsangte, tua i Lai Siangtho sung kamsangte, amau vang a thak khawng awk e. A khonung a pahtak patuai le thugente uh tangtun ciang kha. Amau pen, hih bang a i om om le Pasian hehna hong tung ding hi ci. Gen, tua ciang amau peuhmah ta zen, Pasian pen ei tungah hehna hong tung ngei lo ding. A biakinnpi Jerusalem nusia ngei lo ding hi Pasian. Jerusalem a din laisiah Israel Pasian eite tawh om ding hi. Ci-in a kamsang man lo pawlkhat om in a, tua bangin thu gen. In a, Pasian hehna tung ngei lo ding bangah gen. Jeremiah te khawng, Isaiah te khawng, no tua bangah i om le Pasian hehna hong tung ding hi. Ci-in a gen kei in a, tua bangah gen gen a ciang a mipite pen hehpihna lam gente pen i un dawh sawn. A ciang Pasian a tawptawpna kha siang Jerusalem nusia. A nusiat ciang galte hong pai in a Israel-te hong va sau ta la. Khat veivei Pasian hehpihna zong thupi lua. Ahi zongin a, a hehpihna sungah i om laitak zong i Pasian a kha siam pi. I neih Kha Siangtho pen a dah thei, i nuntakna a kang thei ahih lam khawng i mangngilh khak ding pen khat veivei hong lauhuai thei. Pasian hehpihna pau lam khawng i pakpak kil kha kha thei. Aw, tua manin a sawltak Paul in a hehpihna a na kem pen uh pen sawltak Paul in Efesa, na hotkhiatna hong kiciaptehna Kha Siangtho na kangsak kei uh, na dahsak kei uh ci mate. In a, Ezekiel na sutna uh a tuate na sut khau kam thei kei, tua ciang hong zop ding in a, tua ciang nak sutpih ko leng keimate le kei khit dan dingte tawh hong kibang kei leh, bong a nawngkai zong ngom kha in cin, ka ciam lo hi e. Ngai nuam mahmah ing e, Ezekiel na sut uh. Lai Siangtho sang in a zong ka sut pen lak uh a nuam le haksa ka sak pen pawlkhat hi. A kammal i zangte, a heavy a kua mit lim in zong haksa lua maw, kammalte haksa lua ahih manin a, tua khat Pasian i lungsim hih bang hi ci kician mahmah hi ve Ezekiel a. Mawhna i pawlsan ciang aman hih bangin a mu hi ci pen i tel ding om bek sak hi. Ka tawh ka tui lo. Om hi. Yes. Ka zinte na, zi la nong nak fak lo. Ka bulin ma kan bot mut le. Se khai pau ina. A bul dam tau lak sa zo ina. Nung dam Luka 13 a lut pan di maw. Luka 13 a neu 6 pan ina. 9. I vekin sim khawm dia. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah thugentehna khat gen a, mi khat in a lo lai-ah theitung khat a suansak hi. Theigah a lo dingin a pai ciangin bangmah na gah lo hi. Tua ahih manin amah in a lo khopa kiangah, a beisa kum thum sung theigah a lo dingin ka pai zelzel a, ahi zongin gah lo hi. Tua ahih manin pukin, bang hangin lo sung mawk nawkkaisak ding ahi hiam, ci hi. Tua ciangin lo khopa in, Topa aw, tu kum sung zong hih bangmah in a omsak lai phot in, a phung kipkot to-in ek lei ka sum ding hi. Kum kik ciangin hong gah leh a hoih hi pah ding hi. Ahi zongin hong gah kei pek leh puk ding hi, a ci hi. Topa i Lai Siangtho sim i tan ciang thupha hong sak ta hen. Amen. Topa Jesu kiangah mi pawlkhat hong pai in a thu dong hi. Mi pawlkhat i tuahsiatna in, amau bang hang tuahsia hiam ci khawng a dong hi. A mawhna ding khawng a zong Topa Jesu tua bang ding peuh phat lo. No zong na kisik kik uh leh khatvei ciangin tua zong thukhenna tawh hi ci-in a gen suk in a, tua zawh ciangin a gentehna Luka 13 a neu 6 pan 9 tua i simna mun na gen in a, hih lai kong gen nop pen tuni in a i Bible study le i Sairuat thulu dingin a, 2024 pen pawlkhat a dingin a gah i suan kei ngeingei leh i kum leitungah i zat tawh dai khat hi a ci uh. Tua i simna munah bang thu om hiam cih leh, mi khat in a lo lai-ah theikung khat a suansak hi. Tua theikung pen na na ciamteh un la, Vangpau ah na sim uh leh fig tree kici dingin, i leh ding dan khat i pen ei pau in a, theipi kung maw, ahih kei leh theithek kung. Theithek ci hiam maw te, Lai Siangtho mun dang te ah fig pen theithek ci-in a kilet in a, theithek kung. Adam le Eva in a, a singgah nek zong pen theithek ding a kilamen ahi ve. Theipi kung ding a kilamen. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho siamte, Pasian a va pai ciangin a, va pek tawh kitang uh ciang leh theiteh tawh, ahih ciangin a ngah a nek uh pen thei kha ding hi. Bang hang hiam cih leh, a tehsak uh ahih ciang ci Lai Siangtho siamte. En kuan, tua liamdang kuan bang hiam cih tel khang in a, pawlkhat in apple hi ding hi ci, pawlkhat in pasalte i bawl a awk lai hi ci in a, a khat i bawl a bel awk lai sam lo ahi maw. I bawl bawk pen pawlkhat in Adam i singgah nek a awk lai ding hi ci in a, tua bel i sam lo hi ci ni. Pi lai gen nop pen fig tree, theithek kung a cih ciang Israel a cihna hi ve. Lai Siangtho ah. Hun tawp hun ding zong bang ci thei ding, theithek kung hong sel kik ding a maw, Topa Jesu in gen kei. Israel-te singkung tawh a kigen ciang a, bang tawh kigenteh. Sermon hi lo, Bible study ciang sang in dan a kibawl ding a, bang tawh kigenteh. Ha? Theikung tawh maw, fig tree tawh kigen. Hih lai-ah zong Topa Jesu in a mi khat in a theikung a suansak hi. Theigah a lo dingin a pai ciangin bangmah na gah lo hi ci. A lo neipa pen in a lo ah suansak in a, a huan ah zangsak in a, a gah la ding a va pai ciangin bangmah na na om lo. Tua ahih manin a pai in sagihna a lo khopa kiangah a beisa kum thum sung theigah a lo dingin ka pai zelzel a, ahi zongin gah lo hi. Tua ahih manin phuk in, bang hangin lo sung mawk nawngkaisak ding hiam a ci hi ci. Pasian in zong nang pen hih lai-ah a mawk tun kha na kisam leh a mawk tun kei lo. Kawlgam ah om in, sep ding peuh bang lo ahih ciangin khual ka zinzin leh zin suaksuak khai, Mali peuh kha tung khai, Aussie myo kitung i hei khai myo na ci uh leh hi lo. Sawltak sung na sim uh leh Pasian in a sawltak a bang gen hiam cih leh, mi khat tung panin a minam khempeuh bawl a, amaute koi a teng ding a, a gam hiu koi ciang hi ding hiam cih pen a sehsa hi ci. Nang pen Kawlgam ah na piang a, India na piang a, Mali ah na piang zongin a, Adelaide ah om ding a Pasian a na sehsa ahih manin a tung lai. Tua hi kei leh lamkal a Mali pai sawm, Mali a tung lo zong tampi om ei. No bang hang tung tuam sia na thu bel han man uh maw, i khol kei in teh. Sani ni si thunget hong pai leng thei pah leh. Kuan teng a kuan hiam. A sin ding in ah, a bei hong kivak leh. Takin ni di sa tawh, kua teng hong pai ta. Pawlkhat bang hong pai sutsut ciang lusu lai. Thunget sung na lusu kha. Ko zon tawh bang nei ka hi uh a. I thunget hat man hi leh, ei tung sese lo mah teh. Ka zawn pa, ka lawm, ka best friend pa i pa. 93 kum in ah, a dei pai in pai. Gunkuang tungah a tuang, tua ban koi ah tung hiam cih a kithei lo lo, tuni lo kithei lo lo. Ei ciang a, hih tak i tun khak khong pen, a mawk tun na kisak zenzen uh leh, Pasian kong suan ahi. Zawh ngeu hi na. A note hi a ngawng a, hai ding le ngam a de. A tuah kawikawi bang a na muh theih loh khut in mu tuah kawikawi. Ahi zong a Pasian hong puakna a hang om in a sawltak sung van a sim uh. Amah a zong in a, amah bang ding a hong deih a nungta ding hiam ci a zong ding in a hong koih hi ci. Tua ciang Adelaide a tong van hong koihna pen amah zong a, amah a ding a na a sem ding a hong koih hi. Tua na hih kei a, gah na suan kei ngei ngei hi lai a, kum 3 sung ka vilvil ci e. I thei ding maw, Pasian in thu a khen ding ciang maw, mawk khen pah he lo. Kanaan leitang Israel-te a piak ding maw, Kanaan-te kisik hi ngei ngei le pia lo ding ahi ve. Mundang leitung a tam lua mundang pia ding e. Kanaan-te kum 400 sung ngak in a, 400 sung a mawhna mau hi, a tate uh milim pasian kiangah pia, Molek pasian kiangah pia, a mawhna mau gamta gamta ciang kum 400 sung tawntung Pasian ngak in a, ngak zo lo lo ciang a Israel-te kiangah nawk to suk mai uh ci ta. No zong Pasian in Adelaide ah hong puak kiukiu in a, ama ding gah hoih na suan kei uh leh Pasian in a thu hong khen pah lo ahi a, hong vilvil ding ahi. Gah a suang ta ta maw? 2020 a zuin gai mahmah tai te ci ve ci kei ve. Tu 21. Chance pe ni. 22, 23, 24 hong suah, gah hong suan kei ngei ngei leh, gah hoih hong suan kei leh, a la si ta. Tua hi, tua i Bible study na ngiat. Kum 3 sung a vilvil ci a huat nek pah. Ei tawh zong pawlkhat Topa'n hong vilvil ta. Gah a suang ta ta maw? Amah Adelaide a tun man, mi khat bek in Pasian thu ah, leitung thu ah lawm tuamna a ngah. Yes. Kawlgam pan, khamtung pan puak kei leu hi ta. Cikmah a tawi ngei lo. Phone khawng, a nungah camera a thuapthuap a om khawng tawisak in a. Facebook ah thu hi lo, la hi lo te kisel na pek a sang uh hiam leh. Ahi kei leh, kei a dingin na hoih tua tawh a sem uh. Mi comment khempeuh, a comment zong thupitna ding sang maw, i maw tua. Leitung in um pak to ding sang. Na i khol lo mai te. I zong a bang i ti lo a le mah tawh kisai mai le kicihsak kha ding. Ciang, Facebook a mi sel zong sangin mi Lai Siangtho post kel zong la va sel khak ni wa lau pai ni. Nang tua na post sa kha hi zong ni hi bang hi, tel khang ma ci ma mi Lai Siangtho post. A tel lo ma ni ke tel luai khong ma ci. Nang hi gam na tun manin. Kawlgam ahi zongin, Australia ahi zongin ah, mi khat le nih bekin Pasian thu phattuamna ngah. Inn lam pangin ah, nisim nek dawm ding sum tawh na buai nawn lo ciang, na thunget ding hun tam zaw cih. Amen. Khamangthang a dingin thu tam na nget zaw ta. Amen. Mawte. Lo na tuan kul nawn lo ciang ah, lup nading hun tam zaw hi lo. Facebook khoih nading hun tam zaw hi lo. Pasian tawh kithuah nading hun a tam zaw. Amen. I tate tawh kithuah nading hun a. Amen. Tua bangin ah a hun uh a zang siang uh hiam, gah a suang uh hiam ci-in ah lo a bawl pah in ah vilvil hi ci loi Lai Siangtho. Nupi papite thahat nawn lote zong kha pia nuam hi. Zani takin ah ciam ni gen kha pia nuam hi ne. Ka u, ka tung lian a pen in ah, ong nusia khit pen in lawm ong ngai. A lawm ngaih zaw hel a, ko kau nau a pai, ko kau nau a zaw hel khawm ngialngial. Zu khawm dawn khawm ngialngial. Mi tawh kilai khawm ngialngial. Nuam bil zel. Hong kitaisan lo ding ci kithei. Ena, khat deuh ni ka kilaipih ding uap lo sak ko tegel kilai. Ute pe dei sala deuh zawk kha kizo thei mahmah lo a, masa. Ke ma ko thak kisan thei soi. Amah cia cia te pe di lo lo in amah pe kibik zo lo. Ka pa, tan min a dim khat dang ka papi pen, ka pa pen i nga na den mat ko a ti ma. Ka papi pen i nga na den mat nga ki khong i khat. Ena kon lo lo. A neu lai ua kilak cia ka pa ko zen ka pa kum nom zel ai cia lai a ka papi pen a u zo ai cia. Kuan le ut kuan lo. Ka papi hang saka. Hang saka mo tung mu phot phot le no a cia. A u tem nung phot phot le no a cia. A u zo te te kuan le ut kuan lo. Ka u tawh zawh hel a pai. Ka zawh hel nau a, ka zawh hel nu hu pen amah tagah na hi na, a pute kep na hi na. A pian na pu. A pu pen Lamka evangelist min tham na hi. Thu gen a, mi pianthak a ding thu gen a, bang kua khat a nei a nu, a pi zawh pe thu gen liam mi khat na hi na ko te yam. Tagah pha tawh om khawng lo. Nu bek tawh om. Nu na zu dawn thei ding evangelist khat ta mah e, tu pa hel kha leu lo lai za. Lawmte tangthu kan ta, kigen leng vei lo mahmah bawi te. Saptuamte hun a kem a bawl lo pa lu tuah awt. Ote tu te le tu kul ta. Ua. Zawh hel i ci pah mawk leng gah lo mawk ding hi cia maw. Thumanna kem bawl uh kul e. Kem bawl uh ka Pasian thu ka. Tua ni pan a ka pianthak pah lo hang. Tua pi lekin a i pi ci. A man pe kei ka mai zawl uh sai cia kham ko ciang sam lo le kham zawl. Ong ci te. Zawl pu ong ci na. Ong kum in ong nusia in. A sih ma dong. Kum 20 sung kei a ka nisim a thu kei le. Ka pianna nu hi kei, ka pianna pi zong hi kei. Na zaw hel na upa khualak thei pa khat. Zang man thu ngen ding ken thu ngetsak hi. Ka pianthak lai nu le pa ka nei lo hang. Tua pi je ki thu ngen na Topan tawh te. A zak thei hi. No zong. Tua khat na sem lo a, ok gen nuam, sama pa i lian lel na i sa. Na na sem lo pen uh. Thu a ngetsak ding a nei lo nu le pa. Thu ngetsak ding nu le pa a nei lo kham lo pawlkhat om ding a. Kuate khawng, a nu a pa gina kei tang kei ci ka ko ko sa. A nu le pa ngetsak nu ngai cia, ken ngetsak ning ci tu lo na ko ni te. Kuate na. Pa zu dawndawn khawng, a pate na ko ko sa ro. A pa dinmun a hi dia tawh pa sep kikal a kei ding ni ngei khawng ci le cin lo. Thu nget tu to wan ngong ne. A lamdang pi, a lamdang ni dik ne. Hih lai i tun pen mi khat bek kilungphat kawmpi ta maw? Kawlgam ah a genthei khat bek in si kam luhu inn tung neihna bek in a sang. Mawte. Ngaihsut huai bak hi. Tua mana Topa na i Lai Siangtho sagihna a beisa kum khum sung thei gal lo dingin ka pai zelzel a, ahi zongin ka han lo ding. Pasian zong kidekdek kidekdek in lungduai mahmah in heh khop ta. Tua ahih manin khuk in, bang hangin lo sung mawk nawngkaisak ding ahi hiam ci. Pasian in leitung ah i nuntak lai hong nawngkai hong sak khang nu tua hi ki. Ka kiang ua teng na le nuntak. Pasian nawngkai a sak pawl in pang kei ni na kici di maw. Hi pa i di leita, hi nu i di leita, om om le nawngkai. Adelaide ta a om sak in om kei o. Adelaide te i lei a hoih zawk nading un a lei za in kizak in si. Lei sung a hong kiphu pah hang in hong kihtak pai. A lei ah khe tawh ka vaksak leh a zatna om lo ei ciang, a zatna om thei ding sun pen kivui leh muat leh lei ek in kizat thei in teh. Kha a kihtak huai ding kha zi. Topa hong vilvil ding in maw. Hong sat pah kei in teh. Hong kai pah kei in. Mawhna a sim tama na dih masak pen maw Topa'n mi uh a pulak khol lo hi. Ang mawhna na bawlbawl lecin pulak ziau hi ei. Hong maizumsak ding na khawl thei nading. Na zi na buak masak pen ding thei khol lo khat hi. Na buakbuak lecin pai ten zong thei khong ding ei. Tua bang hi bia i nuntakna te. Pasian in hong na vilvil, hong na ngakngak. Ai, hong ngak zo lo ciang, oh, tua bang te, huk khe mai ning ei ci. Ahi zongin ah, i Topa poi ahih man. Tua ciangin lo hopa in, Topa Jesu amah le amah kigenteh ahi ve. A huate pen a Pa Pasian. A lo ho pen i Topa Jesu. Topa aw, tu kum sung zong hih bang mah i domsak lai phot ing. A phungkim kot teng ek lei ka sung ding hi. Sorry, simkhial. A phungkim kot to in maw. Thu nih om ei, to. Tua zawh ciang ek lei sung ding hi. Kum kik ciangin hong gah leh a hoih hi pah ding hi. Ahi zongin hong gah kei venven hi puk ding hi ci-in a daw hi ci. Pa Pasian tawh Tapa Jesu kikhawm ding phat sun. Pa Pasian in a, ei, kum hih zah kingak ta. Gah suang tuan kei. Aussie a om phial zongin Kawlgam a om tawh kibang. Khiatna bang a sibu. A khiatna peuh a om kei ci-in a peuh a ka mania. Ni peuh ma Aussie a ma dollar san pong maw kha. Kei ka kumpi gam a ding in a Pasian gam zai ka sem nading in a bang a tong maw a sibu. Tua hi ciangin ah, thu suk ta mai a cih leh, a tapa in a Topa Jesu Khrist ah, no, no, papa, sorry. Kum khat pen hong ngak lai. Kum khat pen. A lungtang a kham na te va to kam ni. Tua sawt ciangin ah, a kisik kik theih nading ahih nak leh, a uih khial zongin ah, a uih pipi maizum nading ahi zongin ah, tuaksak mai ning in ah. Na thei ding uh maw? I lungtang maw a kiphatsak leh maw? I kiphatsakna a tapkhap nading a Pasian in ah, i zup mahmah nading hong tuaksak thei hi. Mi lakah i dak ngam loh nading hong tuaksak thei hi. Topa Jesu in ah, to tam ning in ah, ek lei buak ning ci. Ka tam sungah khat vei petpet ding a, tua Melbourne ah ka inn nungah buan ka sin du tawh bawl. Te pe vei inn lam a bel uan mong ti bawl khang ni lo. Khat vei ka neu lai ka lawmte in lo nei, a zang lo nei. Ka nute hilh lo a va kuan sin. A zang lo a buh khong va suan te. Buan noi nimnem a inn ka tun leng ka tawng kisa. Hih bang ding na ut loh man a, i ut loh man a sum kizong a lai kisimsak hi lo bawng hi ci. Hih dan a na sep ding uh i ut loh man a sum kizong a lai kisimsak ci na. U lo ka kuan khat sunsun pet pawsa tang a kai ve. Tua ciang a lai sim bek pa ta bawi. Hi na. Tua Melbourne a ka inn lo pen uh ka song lo tawh lo kho ta na buan kho in ka pasak in a pet ka sak. Ka khut pak khut ke. Tua ciang ek lei lai na ek lei suk ke. In tum nong pai leu cin mai te ong lawh thei ka tawh. Mawt pi tuan zik ti. Sum thei ma lo. Ka pawlpi a ciang nui a zam in a pawlpi. Ka pianna nu ong sawl hi ngeingei ka lo. Midang buai ni kei na sum pe ning ci ding hi ve. Ong sawl pen tuam ta ka man kawl. A cia buai e. Ko huan ding mah hi. Ama lom a hi ding na ko thei lo ka cia man. Tang sak pa dan khau. Lei zong maw gangsuan theihna dingah ek lei i buak ko ding. I tawh tak. Topan gah na sawm theihna ding hong to tam ding. Ek lei hong buak ding. Ahi zongin tua pipi a gah nong suan kei teitei le Topa na En a, am da kei man ta na pa kisai. Na hun na na pai o ci di he. Ka thu bia ta po khat a zong ka gel kei na. Ka India a, ka upa te khat uh nidangin OT biakinn ka lam lai uh la, leisek khawng, cement khawng, seng khawng, ka makpi takin pang, amah pumpi nasem mi hau ahi mah. Aman tuate pen kisah thei pi, pianthak na sai. Pianthak na sai, a gamtat hoih teng kisah thei pi, pianthak na sai. Hi Pasian thu kian pi pen. I pawlte dei ka panna te, ci na. A kisiam bel hi keng ahi zongin a. Ci pah pah de te, kisiam bel hi keng ci nung kisiam thei thuah. Thuah ni lo in. Ei mi te pai mah. Koma ken a ken lo ding gen ni ngai ci de kino. Ta ka gen pa. A kigen lo di te. Na gen in la ci de gen lo ding na. Tua te keng na gen na. Kisiam pah pah. Tua pen stroke ung nei, heart attack stroke ung nei, liphet ung nei, liphet a tui tawh. Thei kei leng mawte. Ung liphet i la, a lam hong sawi ve, ei pau hi na, kei dan a Kawl pau, a thei lo na. A lam hong sawi, tua a lam hong zawt ciang a, kei zong nuam ei, kiniamkhiat ta in ci, Pasian thu hilh thei ka hi. Tua hong leu tu le. Amah, tu zong tu thei dan, kidum sak in a, inn kong ah, palpi, inn lam palpi, nisa lung i awi zep le mate, nisa lung awi a inn kong ah ka zong khia duh. Kei kiang ah matui, ot kiang dah tu gen bakin a kipoi pen lawm pan. A lang zo pipi a zo. I leisek tu ka puang teng tong hoi nai tu. Amah tong hoi te man mi sial ta lai lai. Lo kon lungdang na kiniamkhiat nai tuan te. Nia tui bang a deih hunin bia kei leu. Ding thei nawn lo, tu zong tu thei nawn lo, a eng zong kisiat thei nawn lo, hang ngam lai. Phun ni khawng peuh kamsia ta ko. Pawlkhat bel Topan hong tawh tak sawm a hong tawh tam zo bang. Ei kiphal i ho i ci. Tua ka mi khat i ho i na. Topan khuan hong piakpiak, hun hong piakpiak. Hong to, to. To, to, ege u puak puak na pi, kei puak thei bang. To ko na, ha ho mai ngei, a gah kei ve pen i pu tin in ci. Mimal level a tua ni, pawlpi sam to bang bang i ho. Midang khaw ka kitak te se se tham bo. Kawsen no sapna tua. No, no pai na pai le bo. Pasian in no ka suang ni ngam dei pen la suang le. Tua na nu kim le bo. Amen. Ok. Midang a teng khawng in. Amau hi ta de chan hi te. Hi zaw lo ciang khasia ci bun a zon tu. Topan no bi zon piak pen ma pai pi. Hi zon ne a pawlpi na pa to cia. Oi, pi lial meu de, tu midang in pang bang zo. Tua le Topan to ka suam ni lam te ken suam kha di kha. Bible study a zo suk hi ni na, Luka 13. Na sim di ki hun la maw tu kum soi a. Na del tik tik na tua ki ki ya. 2024 ah Pasian le gah ka suan kei ngei kia ding a tawpna i khat a ding ung kipuk ding i ci khan sik na nei lem sik thei sa hi e. I ma kha. Pawlkhat a dingin a tawpna zong hi takpi kha mai thei. Gah i suan kei. Ahi zongin Topan ung phuk le a kha sen dei kuamah kiop lo ding. Bang hang aman khat vei hi khe la ung phuk hi lo a. Ung ngak ngak ngak. Ung puak saw le sawm a ung puak saw dong siam bek a bek siam maw. Tua a telsiam dingin Topan thupha ung pia hi a ka ci dek. Ka lungsim a Kawlgam a sia dek a ti. A kitelsiam ding a gen zo dingin nang zong Topan thupha ung pia ci siam. Tel mahmah ta na hi uh teh. Na nuntakpih maw le. Pate tawng kai na.